you here today? Because I want to sleep at night. I have to do something. I cannot do much, but at least I can come here today and to say that I'm against it. I'm against the war. Well, I want to stop the war in Ukraine. That is absolutely unjust. And this is like aggression from the Russian side. I don't like it and I feel ashamed of it. I'm Russian, but I don't want it to happen. Many people do not support Putin, but I believe many of them do as well. But especially Russians who live abroad. Like I've been living in Thailand for 22 years already. They can listen to other media outlets apart from the government ones, apart from just Putin's TV. I think these people do not support Putin and feel really bad and ashamed for this to happen. Why are you here today? Because I want to sleep at night. I have to do something. I cannot do much, but at least I can come here today and to say that I'm against it. I'm against the war. Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องหนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายกการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนน้องเทนนิสข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศบันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลกหนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpointTODAY สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องหรือค้นหาผ่านชื่อร้านพิมพ์คำว่า workpointTODAY